Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC kulilirira ziko langa, ziko limene ndimalicha kuti ndi kwathu, kumene ine ndinabadwira. Kuwaona andale amene anayenera kuti apulumutse anthu a muziko la Malawiro, lero alisandutsa ziko likukhala lawo. Ndikuwasandutsa anthu a muzikomo kukhala agalu, kukhala anthu opempha, kukhala akapolo. Ukapolo unkaoneka ngati udatha, koma ku Malawi kuno ukapolo ulipobe. Ndamva chisoni kwambiri kuona programu imene yayambisa aboma yogawa chimanga, imene inayenera kupereka hope, chiyembekezo kwa Amalawi, lero yasanduka yozunzira Amalawiwo. Ndidanenapo mbuyomo, koma popeza zimene ine ndimanena anthu ambiri samazikhulupirira, amazitenga kuti ine ndadya chamba kapena ndapenga misala, kokeni wandipweteka. Koma ndidanena kunena kuti 2025 pamene tikuyandikira kuzisankho, ndi programu imene iti yambike yoopsa kwambiri, kuyambika programu yogawa chimanga. Ndipo programu iyi akuyipanga daladala ndi cholinga kuti anthu akhale akapolo, ndi cholinga kuti azavotere MCP. Amalawi sopano mwina mandikhulupirira, ndikunenatu inuyo aku Blantyre, makamaka ku Ndilande, kwa Safarao, kwa Gamulani, kwa Ntambalika, amene mwazunzika dzulo, kunyamuka kwanu mamawa wa ma 4 o'clock kupita ku Ndilande polisi, ndi cholinga kuti mukangolandira tiketi. Ndipo mutalandira tiketi yo mwanyamuka ulendo wa ku stadium, mwakhala osadya mamawa wonse. Ndikunenatu anthu a Blantyre ochokera ku Chiromoni, ochokera ku Machinjiri, ochokera ku Zingwangwa. Zomvetsa chisoni kuwaona azimayi ndi ana, azigogo, azibambo okalamba, amene alibe ngakhale ndi masilipasi omwe, kuwavutisa kuti akalandire tiketi yolandirira chimanga cha Dodima, chimene somano chalowesedwa ndale. Ndikunenatu chimanga chijacho pakati apo amagawa ndi Vice President Michael Usi, koma mwachitikaso ndale mkati momo, kunena kuti amene iyi adibera shaini. Ndipo kunapangidwa programu yoyimisa kuti Michael Usi uja asiye kugawa chimanga, atenge okha. Ndipo dzulo ndamva chisoni ine pakana kugwesa msonzi mzimayi akundiyimbira foni wa polisi akudandaula kunena kuti Amalawi akuzunzika, kuwapitisa ku stadium atapita kayeso kale mamawa ku Ndilande polisi kukalandira ati tiketi, imenenso tiketi yo ikangokwana ati 12 o'clock ndiye kuti achita expire. Apita kumene kuja anthu kukachidikirira chimanga, akuvumbidwa anthu, alibe chakudya anthuwo. Ndikapezeka kuti chimanga chakungogawa kwa anthu 100, ndikunena kuti basi mwayambisa zisokonezo, apolisi ndikuthirapo tiye gasi yawo. Ziko la Malawi, asogoleri athu omvetsa chisoni, kuchitenga chimanga ja ndikumakagawana ndi anthu a MCP. Ku Malawi ndi ziko lomvetsa chisoni, limene iweyo ngati suchita belong to a political party imene ikulamulira nthawi imeneyo, ndiye kuti ndiwe galu, iweyo ndiwe mbuzi, iweyo ndiwe mphaka, iwe ndiwe kapolo. Palibe kuyang'anira kuti uyu ndi Malawi, ndimuthandize ndimpase chakudya. Amalawi mwakumbukira sopano, mwakhulupirira zimene ndidakuwuzani, kunena kuti kuyambika programu, ndipo kuyambika programu imeneyi ikhala ngati ndi programu yofuna kuthandiza, koma yofuna kutitenga ife ngati agalu, kutitenga ife ngati akapolo. Lero zayambikatu, anthu ayenda wapansi kuchoka ku Ndilande kupita ku polisi ya Ndilande ndikukalandira tiketi, kuchoka ku Ndilande kupita ku stadium so wapansi, ali ndi chanzika chawo, atakoperapo so panzikapo amulanda kale munthu chanzika ndikuchijambula. Lero li munthu
wachamuka kwawo mamawa ali ndi mwana kumbuyo koma osalandira chimanga. Ndinakuwuzani kunena kuti pologalamu imene mukupanga iyi ndi pologalamu ya ndale ndi uchisiru weniweni kumapanga mapulogalamu ofuna kumazuza anthu. Mukanakhala ena mukanapanga bayi elifi zimene akhala akupanga anzanu mbuyomu. Kunalitu Abakiri Muluzi, kunalitu Abingwa Mutalika, kudalitu a Joyce Banda, kudalinso tu awa apita Mutalika. Chimanga chogawidwa ku Dotima chimapita kwa anthu amene akumana ndi disaster. Koma china chonse chimapita ku Adimaki kuti munthu azikagula yekha. Kaya uli ndi ka 2000 kako uzimana kumakagula chimanga chako ndikuphika ndi ana, kukaperesa ndikuphika yote ana ndikudya. Lero mwayisandusa chimanga cha programu ija ndikukhala sopano yo afuna kuwatenga Amalawi ngati akapolo, muziyazunza, kumafuna kuti azilandira zinthu zaulere ngati anthu ondo opempha. Amalawi tusi opempha. Amalawi ali ndi kuthekera ngakhale zinthu zadula motani mmene akuvutikira Amalawi, komabe akuyesesa. Ena ochokera ku South Africa, ena aku UK azibale awo kwatumizira ena okanga chepe, ena akumakwanisa kukapanga maganyo, kupanga ganyo ndikukapeza kathuta mbala kawo ndikumakagula zinthu zodula zomwezo. Kodi ino asogoleri a dziko la Malawi simmamva chisoni? M'Adimaki muchimanga mulibemo, simmamva chisoni? Kwaona anthu ali pamvula, ayima pamvula panzere nthawi kuchokera mamawa pakana mazulo. Lero mukukatenga matraka aja ndikuthawa nawo ndikumakagawana. Zoona zimenezo ni chifukwa chani achakwera mwaganiza kuti muzizunza anthu? Munthu wokuti iniyo ndinu opemphera, ndinu mbusa, mwaganiza bwanji pologalamu imeneyi? Nchifukwa chani simukutenga chimanga ndikuchiyika m'Adimaki ndicholinga kuti anthu azikagula kumeneko? Ndi chifukwa chani fetereza simukumutenga mukumakamusiya ku Adimaki, mukumakangomusiya malo ena anthu onse ndikumazunzika kuti amugule feterezayo? Tikunena pano pa madera ngati kumachinga, kupalombe, kumangochi, kubalaka ndi madera ambiri. Fetereza kusalima anthu fetereza uja kumugula ena 50,000, ena 70,000 thumba. Mumama kuti azigula mtengo umene boma linakhazikisa. Fetereza jamwe apasa anthu a MCP, akulu a MCP ndi amene akumuyendesa fetereza uja, akafika kudera kwa kumudulisa fetereza uja. Kumamugulisa fetereza uja pa mtengo odula umene okupangisa kuti anthu akudera kwasakwanise kugula fetereza. Komanso madera ngati dera ngati ku Blantyre kumanyowe, anthu akuvutika kutenga maucheni chanzika chawo kuchichita ridimu, akupezeka kuti mmene momwe muli fetereza koma kumawuza kuti fetereza yo palibe. Asogoleri aumvesa chisoni akwa DC ku Blantyre mukutenga fetereza wa anthu ndikumugulisa pakati pa usiku. Anthu akuvutika kumanyowe, kuvutika anthu okuti munachita kuwasankha nokha. Leroli anthu ajawo akukhala ngati akupita kumakapempha. Amalawi asakhale zisiru leroli, azikapempha zinthu. Amalawi sizisiru. Fetereza yakanakhala kuti mwamusiya malo osiyanasiyana pa mitengo yomvekeka bwino, Amalawi akumakagula okha. Ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Zimakhuza mwina chifukwa chokuti iniyo mukudya bwino, mulipa bwino, mukuyendera magalimoto zonse ndi zaulere, china chilichonse mulibe vuto, ndalama oloita kwera motani inu mulibe vuto, koma anthu akuzunzika koopsa. Anthutu akuzunzika. Awa ni masokatu amene mukuputawa. Awa ni masoka ngakhale mukufuna kubera zisankho zachiza uchisiru ngati izozo, kumapanga mapulogalamu limodzi ndi ameki kuti anthu abwere akalembese, koma anthu onse ndikumaabweza, ndikumanena kuti iwe sunayenere kuti ulembese, nyengo yako yokuti ulembese si inoyo, anthu amene tikufuna kulembesa si iweyo. Tikunena pano kafukufuku wanga amene ndapanga ine, ndapezeka kuti madera ambiri kuzafika dzulo kuchokera kusalima, Balaka, Blantyre, Mulanje, palibe amene alembesa. Mwachisanzo kwa Njeza village, pa sukulu ya Njeza anthu alembesapo 4.
ndiye ndimumve galu wina achazikalengeza kunena kuti aye talembesa ni supplementary period imeneyi talembesa anthu okwanira 6 million amene atakakhulupirire zimenezo ndi amako osakhala ife ya Malawi iya andi apapa munayenera muitulusenso data kuchokera pa area level, constituency level pakana district muituluse data anthu aziziwa kunena kuti paujene pamalo pa station yakuti palembesa anthu akuti ujene constituency imeneyo kapena area imeneyoyo anthu alembesapo mwakuti osakhala kumangonena kuti talembesa anthu ochuluka mwakuti without necessarily mentioning. Tikuyenera tiziwe kuti kodi ngati pali palandadero panalembesa anthu angati, mutchule pa center, mutchule pa constituency, mutchule pa district. Osakhala zomanamiza Amalawi izisankho izizi sizisankho ndipo uwu ndi mwambo wongofuna kunamiza madonors ndi anthu ofoka a opposition kuti zizioneka ngati niyo mukupanga zoyenerazo anthu akulembesa pomwe anthu sakulembesa. Izi ndi kwina kulikonse kodi akati ufulu ndi uti ufulutu ndi umenewo anthu ena ake nthawi imene ijayo sanalembese chifukwa cha mavuto osiyanasiyana, mwina anadwala, mwina anali ziko lakunja simukuziwa, mwina chanzika chonso analibe chifukwa anthu ambiri chanzika chawo ena atenga kumene tikunena pano ena sanatenge. Ndiye mwapereka mwayi wokuti Malawi akavote akubwera kumene kuja kwa munthu walawira akaonese ufulu wache akachita exercise ufulu wache, inu mukunena kuti iya isukuyenera kulembesa uchisiru weni. Ndipo ngati zisankho izizi kuti kuzayambike ziwawa, kuzayambike nkhalidwe osakhala bwino, ukupangisa ndi iweyo Anabelo ndi mtundu wako ndi anthu a MCP. Maplani anu onse amene mukupanga oberawo tazipangani, koma muziwe kuti siku lake ndi limodzi limene muti muzayaluke. Mulungu si James, Mulungu si munthu. Mwaonjeza kwambiri ya MCP, mwaonjeza ndini sinambe ndaonapo zisankho za mtundu uchi badwire kuzafika size imene ndili. Sinambe ndaonapo wankulu wa meki ochita behave ngati akuendesa zinthu za nyumba mwache. And even ma commissioner onse ochokera muzipani zosiyanasiyana anagudwa onse kaya kuopa chani sindikudziwa. You can't find one amene akuchita report the truth. Even olo civic education inatha kale lija kunali anaisi ama ankapita malo osiyanasiyana ankachita haya madrama group. Nthawi imeneyo kuma ifeoti magulu alipo nthawi imene ijayo kuli magulu osiyanasiyana anthu ankapita kumakapanga madrama kuachita educate anthu kuwauza, koma lero kuli palibe amene akuuzidwa. Ndizomvesa chisoni kwambiri ziko la Malawi, asogoleri afiti asataniki amene mukungoyang'ana zanu zokha basi simukuyang'anaso za munthu wina aliyense, amene muli bize kuba makobiri, amene muli bize kupanga zinthu zokuti Amalawi ibe azimva mpeni. Lero ndi apa mungu kanga nako ku MCP ko ndiye muphana ati kukanganira ati 2030 enawo waona kuti abale awawa ati afuna azakhalira president 2030 ziko la Jeriti ati la Malawi koma abale upresident wapweka hopya ndi anachidwe omwe Boni Kalindo the DC koma chakachidwa anthu aomberana ku MCP ena wati ali pa mission yofuna kuononga mtundu banja lonse la Kamuzu alikwirire basi alinyodo tatamangani amene muli kunja mutamange muzaone ndale za ku Malawi koma zitionesa zina zacho achewa matiphunzisa maphunziro ambiri taphunzira mwina kuti kubwina kukubwera kuti zayeseso atumbuka zayeseso angoni
tizayeseso anzathu akunsanje, tiyayeseso amene anzathu akunsanjewa kuti angatilamulire bwanji, koma izi zajewazi the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye Mambuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.